Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita ke kita. Merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi munyi ku aku, aku endang sigi tetap datai becherita seagi-agi aku ulih becherita tauka bisi peluang. Semadi meh bisi utai ke nanggul tenda lah da seliah dia enu aku enda datai becherita ke kita. Nyadi minta ampun te lebuh maya kena datai. Haa nya meh jaku aku enggau kita. Aku enda ulih ngenatai ke jaku bukai semina meri minta minta ampun ngagai kita enti enda datai merindang laban engka bisi kebuah ke berat baka ke kemari. Nyadi iya pulai kitai ngagai. Cherita ti deka da kenatai ka aku ngagai kita ke ngalih hari tu nyadi penatai aku ka nampung ka kita cherita ake kitai banda ba tusun ke 37. Nyu enda berasai nyudah 37 hari. Cherita tu sebulan nya neh. Nyadi tusun ke 36 nyin kemari kitai sama bela udah ninga cherita banda tu deleka ka aku nangka bala sida banda ke debai tuai rumah bangka nuju ngagai rumah sida Liung. Laban kepuas nyeretukik ditanya sida bana enggai enda enggai enggau meh kiya. Laban enti sida enggai enggau takut ke sida ke bana nya. Kumbai bana sida iya bisi sangkut paut enggau munuh senangin sebi enggau anak iya ke tinggal dia suba. Nyadi enggau meh sida iya ngagai rumah sida lium kiya kenu ko cherita. Nyadi rumah sida lium nya udah mih. Nyadi pia mega bala sida tuai rumah Bantan enggau nembiak iya ke bisi nguji ika mantu sida lium laban ke bisi penusah ninga pangkung begau orang nya sida nya panyo abis. Nyau nadai utai tinggal agi. Kenu ku cherita tang siko meh. Orang ke nadai temu sida iya bangkai dia, iya nya tuai rumah Liu empu, iya ke ulih ngerarika diri. Nyadi sida iya enda nemu kini ke tunga nya lari, tang taja pia puas meh ati. Anak amuk tudah banda nya kenu ku cherita, kati ku enda puas ati deh. Orang ke munuh apai iya suba kira udah tebalas meh nya laban iya nyau punas dia deh. Iya ke mati enda iya ke enda temu sida iya ke ngelari kediri kati ku enggau nasib iya agi ka idup meh nya. Tang puas mati empa pemayuh orang ke udah mati dia enda pia kita ni kiti kati kita deh enda puas ati uhh puas mati enda lagi ga iya ke nadai dia. Nyadi maya nya sida banda lalu mulai kediri nyadi pia mega bala sida bangka pen enggau mulai kediri. Nyadi kenu ko cherita, sida bangka nadai ngemai sigi pala tauka keresa ba rumah Liung. Semina bala banda aja bisi ngemai. Sida nyelang sida banda, bala anak nyelang nya, anak nyelang anak banda nya nyelang meh nya anak ambo iya siko nyangun bisi ngemai enggau kaban iya ke enggau sida ari menua bela bisi mai pala mega. Kenu ko. Nya nama deh pemujur sida iya tu tadi kenu ko cherita nadai enu nyema agi laban rumah nya udah danchur ke sida iya. Nyadi datai sida iya ba rumah sida bangka dia ngetu sida iya. Enda sida terus pulai deh kenu ko cherita. Nyadi pala iya ke ulih sida dia tadi pan debai sida niki enda nemu nya mali enggau enda aku enda nemu tang kenu ko cherita ditu pala bala ke ba rumah ulih sida ba rumah lium nya debai sida niki ba rumah bangka dulu. Enda sida ninggal ba tengah laman. Nyadi taja nya debai niki utai nya semua engkah tanju tugong ke tanju magang laban nadai enu sida enda ngaga penyalai dia deh. Nyadi tinggal engkah sida ba tanju dia. Kenu ku cherita utai nya ba tanju nyadi sida enggai enda ngetu dia laban ka berandau ama amat enggau bala ke ari rumah bangka nyadi banda madah kediri ka ngajar sida dia. Nyadi sebedau banda enggau bala iya mulai kediri ngagai menua sida kin, banda lalu bisi jaku pesan. Nyadi beketo keto tuai rumah aku tu ka enda nyebut ke kita, ka enda madah mulut tu ka enda bejaku, ka enda mansut ke utai ke udah ba ati aku laban ke enggai ngasam enggai mendam iya. Ngambika kita ninga jaku pesan aku tu. Nyadi utai ke temu kitai enti nitih jaku kita orang ke bisi udah puni apai Igat Nyangun tu iya nya siko ke kelala temu kita ke nadai peda kitai mati dia. Tang rumah ke dalah kitai enda sigi rumah iya, rumah Lium. Nyadi bangkai Lium nadai temu enti munyi ku dik nadai ditu. Reti nya Lium tu agi idup tauka ngelari kediri. Nyadi iya tentu iya ngelala anak Senangin enggau Sebi ke damu aku tu suba laban ne sigi udah besai maya aku ke ngemai nyekin. Da pelaba ka aku iya udah meda nyangun nya enggau niki ke rumah enggau ngalah sida dia. Nyadi kita ke diau ditu enda tau enda nyaga diri enggau manah laban kebuah pia enda patut tuai rumah lium nya ka diau diri baka nya aja. Anang gia sigi nemu kita ditu ulih empa iya dek meda. Kita serumah mayuh ditu pen iya enda nangi lebuh maya ke ka munuh Senangin enggau Sebi sida sebilik suba. Pia deka. Banda bejako. Nyadi enti ulih nitihka penemu aku. Anang meh kita diau ditu tang manah enggau kami pulai ngagai menua kami kin. Enda alah dikira menua tau tanah buah utai ke udah tanam kita ditu laban din bisi menua betanam enda kami ensayau ke utai ke endur kita betanam kena ngidup diri bumai betaun. Agi kita serumah tu aja. Ari kita ke bulih penusah dudi hari pengila lusa laban lium nya. Kita nemu lium tu enda puas ati pama kita tu empai ulih ai magang laban iya udah meda nyangun bisi enggau ngalah ke rumah sida kia. Sida serumah amat nadai tang mia nyuka begiga ke bala ke bukai. Enti nitih utai ke sebut deh nya. Orang ke ba tuai rumah Bantan ke sigi pengayau ngelama tu amat udah nadai tang ngilah menua nya kin endang sigi betugung bala sida iya. Tentu iya ngemai orang nya makai kita ngalahka kita. Lebih agi enti kita ditu temu iya nadai orang ke ulih ninggang bulu iya endang sigi nempa iya amat. Pia ko banda. Nyadi kenu ko cherita ninga banda atap jaku munyi nya dia meh tuai rumah bangka lalu nyaut nadai ngawa unggal. Jaku ke sebut nya tadi amat manah betul mega nya dinga aku. Tang nya meh laban ke lama amat udah diau ba menua ditu. Nyau berasai sayau amat ga utai ke udah tanam ke nyudah besai. Buah ke nyudah tau dempa agi ga kami udah bisi pulau ke baru diberi orang pulau ke baru ke derumpang kami nyamai endur begiga ke tauka betanam ke utai begiga ke jelu ba menua nya. Pia deka tuai rumah bangka nyadi enda nyamai ga ninggal ke nya tak lain asai iya. Nadai ngawa enti pegila lusa bisi utai ngachau utai nekul utai nanggul kami bepadah ga ngagai kita. Pia deh ko tuai rumah bangka laban sida tu sayau ke pulau ke diberi engka meh sepiak meh kanan suba beri sida magang nya diberi lium enggau bantan enti lache enggau nyangun nya ulih munuh banda tang utai ke nyadi peda kita dini nya leh deh nya nyadi. Kenu ko cherita enggai meh bangka debai. Banda pindah ngagai menua sida kin. Laban banda tu kasih ke sida iya aja nempelah begulai besemak menua enggau orang nya dia bansa kitai. Nyadi kin nya endang sigi bansa orang nya magang. Nya kebuah sida bangka suba lalu ka nguji ngaul-ngaul tuai rumah Lium enggau Bantan. Nya ko nya. Enda iya ngira bala sida iya ke bisi penusah dia laban orang dibunuh orang nadai meh munyi. Enda alih iya semadi banda tu ke enggau. Enti enda pia tawak ke am nya. Nasib ti luang tu ulih ngerari kediri suba. Enti ti luang enda ulih ngerari kediri nadai banda nya nemu dipelaba ke. Nyadi kenu ko cherita meda bangka nya enggai dia meh bala sida. Bana ari siti lalu madah diri ka mupuk semina iya bepesan madah ke sida ngasuh enda tau ilap mesti ka bejaga belama laban kitai enda nemu ati siko siko. Iya sigi dagih ke enda patut ka diau aja dek meda bini anak sida pen abis mati nadai tinggal siko pia ku bala. Ari nya sapa enda perihati kita ngasai kediri enti udah gaga orang baka nya uhh baka nya meh sida tu ila pia ku bala. Nyadi angka ka amat amat jaku bana nya da pelaba ke. Nyadi kenu ku cherita bala sida bana lalu mulai kediri. Nama gaga meh sida iya pulai kenu ko laban bisi enda utai ke ulih sida iya. Nyadi pia mega nyangun chukup gaga laban orang ke munuh apai iya pala bantan nya bisi dibai. Pala bantan kenu ku cherita. Nyangun nyangun ngemai pala bantan nya. Sayau pala lium nadai. Enti pala lium nya bisi pelaba aku nyangun nya ngemai eh. Kena iya mantup ke pengeringat apai iya udah mati lebuh nya. Bala menyadi ke bukai ka udah mati lebuh nya. Semina Tilung meh ke tinggal dia suba agi idup. Nyadi tiga sida menyadi agi idup enti kita ingat. Lache, Nyangun enggau Tilung iya ke begulai enggau banda nya din. Nya nama deh datai sida tu ba menua sida iya kenu ko cherita. Apu cherita sida serumah iya ke enggau nya suba becherita ke pengering nyangun enggau nyelang nya. Akai amat pama amat pama baka apai baka banda sekali pia deh ko. Sida iya becherita ke dua iko nya. Anak ambo iya pan baka iya nibuh kira anak iya empu nya. Nya. Nadai kitai meda sapa ke meri nya pengering, meri nya penemu. Pia deh ko. Tak pala ke digumpul kami tu peda pemayuh tu. Endang sida tiga iya magang ke ngelaban nya. Kami bukai tu mali bula kita. Tak debai tuai rumah bangka nganti ba tengah laman, nganti jauh tisi babas din. Tang sida tiga iya aja laban sida tiga tu tak enda ngira hari ke malam. Siang hari debai sida ngalah ke rumah musuh, rumah tuai rumah liung sapa ka mazang. Enti tak malam mega agi ga bisi enda belalai. Sema sangkuh orang ngerusuk nyelepak rusuk kitai begi enda dipeda tumbuh tak mati. Nadai ngachau iya siang hari dipeda iya. Duko orang ke ka terengkah sangkuh ka ngunjam kitai. Nyu berasai enda geli ati nyu enggai nya kami tu amat meda tuai rumah bangka tang mai nganti. Kami sigi nganti tak kumbai kami ambih meh sida tiga tang orang ke nyau ambih nya. Akai tu baru iya rumah kitai tu pama tiga iko tu bisi ditu. Da pelaba ka aku nadai orang berani kitu ka. Sema iya berani kitu ukai menya berani mansang ka ngayau angka menya mansang ka bamok menyadi bamok kaban bamok ka begulai sejalai enggau kitai tang enti madah diri ka bemunsuh udah sida ninga rita nyau tiga raja berani tu ditu tau kumbai raja berani iya beketo. Pia deka. Anang sida iya. Pama ga aku tu suba, pia deka Layang. Ukai tak enda entu ka alah ari orang. Sengalang munyi nya, Luyang munyi nya, kenu ko cherita. Tang iya dibanding enggau sida tiga nya. Umur ku agi suba pa enda meh sampai dia, enda meh datai dia. Antu sida tiga tu, pia deka. Ni buah lah. Banda nya nibuh sebut kitai udah nemu. Tu ku aku nyangun enggau nyelang tu. Laban tu meh keterubah meda empa seduai iya. Tak enggau apai niki kin. Nadai ninga ke riak-riak minta tulung rauh-rauh ngangau minta bantu nadai. Nya baru amat berani tegal pia ku sida. Nyadi kenu ku cherita Rita nyelang enggau nyangun nya tadi nyau penuh menua nya laban Rita sida nya. Nyadi orang nya nemu magang untung amat meh banda adi antu. Ngaim nganjung kitai utai ke bekenya. Pia deh ko sida ai dia. Nya ga sigi orang ketegal kering berani. Dia ga orang ke nganjung utai ke tegal kering berani. Enda magi kitai mimit, iga ga Petara enda meda kitai bukai tu. Kitai tu ka merampit nya. Pia deh ko sida ai dia nya. Kenu ko cherita. Dini nya lah pia kitai. Utai nya antu ke ngatur nya. Ukai nya peneka iya empu nya. Nyadi nama deh. Rita sida tu tadi nyudah ambih menua nemu kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu sida tu rita sida tu endang sigi amat udah nadai nadai kira nadai orang laban nadai orang berani ngachau tang meh ingat kita Tilung, Tilung tu menyadi. Nyangun nyadi nyangun enggau lache iya diatu udah bisi ba rumah sida banda din laban iya ke enda enggau ngayau suba. Enda enggau sida nikal kin laban iya ke ka takut takut kati ku nyebut nya takut ke ka takut takut iya nya uhh baka nya ko Tilung tu suba kebuah enda enggau tang meh Tilung udah bisi din nyau mayuh sida. Banda sebilik diatu. Leka kitai nya ila kita ninga ulah ti luang tu. Diatu kitai nyu ngenang lium ke ngerari kediri suba. Nyadi kenu ko cherita pengelari lium tu suba lium enda lari ngagai rumah Bantan kin laban iya nemu. Udah deh terantang ke tawak begau nya, orang rumah Bantan sigi datai ngesah iya kia. Nyadi enti iya ngelari kediri kia, orang dia datai ngesah iya, jai amat rita iya. Pia deh ko. Udah deh peri deh perunding kia nya tadi. Nyadi nya kebuah iya te enda lari ngagai rumah Bantan. Nemu meh rumah Bantan nya enti iya kia iya enda mati tang malu. Laban orang rumah Bantan sigi temu datai nulung iya. Ni ka lari kia deh. Nyadi iya tadi lari ngagai menua ke disebut sida bangka endang tugung bansa sida iya endang tugung bala sida iya magang-magang. Kenu ku cherita. Nyadi datai ba menua ke dundung bedundung menua sida iya bansa sida iya dia meh iya tadi lalu. Berunding orang dia madah kediri bisi penusah berandau orang dia nyadi iya madah kediri endang amat tuai rumah mih tang iya enda tetan ke rumah sida iya. Bala iya ke bukai da pelaba ke angka udah abis nyadi kira aku tu meh ke ulih ngelari kediri ke temu aku orang bukai aku enda nemu enti bisi lari. Tang enti nadai lari angka mati magang aku tu aja meh ke agi idup. Nyadi aku tu nyau ngeruntuk diri ngagai kita. Aku udah nadai daya. Berunding ke bekeni ko ka utai ka dikereja aku pun enda enda ulih nadai runding dia agi. Laban aku empu udah meda munsuh ke ngalah ke rumah kami ke engka ke dipeda aku tak nadai beampun-ampun. Anak mit mansa anak mit pepat orang indu orang tuai mansa orang tuai pepat. Enda ibuh kira iya ke sigi datai ka mantap ka ngelaban orang nya dipeda. Nyadi iya ke dipeda aku iya ke nyengala dikelala aku iya nya Nyangun anak niang tuai rumah Senangin suba. Nyadi iya ke bukai nya Engka enda entu dikelala aku laban tiga meh munsuh ke dipeda aku niki ngenatai ke empu nyerang rumah kami kia. Nyadi dagih ke aku nyangun nya tentu bisi orang bukai ke ngemai iya. Enda patut iya tumbuh tak nyerang kami kia enti nadai orang bukai ke berani ngemai iya. Tang sapa madah kia nul kami tu. Pia deh ko. Nya. Nyadi iya pelalu berunding laban nya anak niang Senangin datai kia. Sigi nadai bukai ngemai nya. Sigi dikira iya bala ari tuai rumah bangka ngemai nya kia. Laban senang nama tu nyangun tu ke dambo banda suba seduai lachek temu iya agi mit empai bisi ngagai sida iya kia. Nyadi dikira iya endang sigi orang ke ba rumah bangka nya ngemai nyangun nya mansang ngagai sida iya kia kenu ko. Nyadi ari nya iya bejako enggau bala sida ke betemu baru tu nyadi kenu ku cherita uhh nyamai dirunding nya. Enti bekenya unggal iya nama atas sebuah rumah nya aja ke semak kita dia. Pia deh ko. Nya sebuah rumah nya rumah bangka. Nyadi besai enda pengerugi kami tu. Laban tuai rumah bangka nya. Pia deh ko tuai rumah liung. Mayuh pengerugi udah ke kami tu nyau mensia tentu ari iya meh nya. Ari anembiak iya enti ukai iya. Pia deh ko liung nya tadi. Pengerugi kami ke siti utai ke udah dijanji, utai ke udah dipadah, udah disebut senang sigi kena ngupah anak senangin nya suba. Dua iko anak senangin asuh damu banda. Nyadi upah kami enggau tanah sida ngena pulau. Nyadi sida iya tak peneka bumai ba pulau kami nya. Enti sida iya amat tebunuh ke banda. Nyadi nya ke janji ke entaruh kami suba. Tang anang ga tebunuh ke banda dek meda nyau kami tu ke diserang anak. Nyangu anak Senangin nya ke nama Nyangun iya ke dambu banda. Pelaba ke endang sigi banda empu mengau dia. Nya mayuh utai ke ngerugi kami. Pia deh ko. Tuai rumah Lium tadi ambi iya nya deh cherita ke magang. Apu banda pia deh ko berani kita deh ngelaban banda. Iya kami ke ba diau ditu berundung ba endur tu. Nadai berani siku ngagai banda. Pia deh ko. Orang nya tadi. Nyadi baka dek ke ngelari kediri kitu nyu becherita ke nyebut banda. Ka pepedih laban menua banda nya enti iya ari kami tu enda jauh iya. Enti ari kita nyin amat jauh laban melit. Kami tu bisi meniga igi bukit tiki bukit turun ngalih ke sepiak kin eh entara menua kami enggau sida banda nya. Pia deka orang nya. Nadai kami tu nemu rita banda nya. Disebut ke banda nya anang ka munuh iya. Bekau kaki iya kami tu enda berani ngindik iya agi enda berani mantap iya. Pia deh ko munsuh bala sida iya nya tadi. Nyadi kira iya tu iya ke ngerari kediri ari sida nya tadi majak jauh meh nya kira iya. Tang menua kitai bela nemu menua tu bepusin deh nya. Menua nya tadi enti pusin ke berapa iti bukit ke tiki bukit turun ku kenu ko orang nya tadi datai ba menua banda ngalih ngagai menua ukai rumah banda menua sida banda pia deh ko. Nyadi sida tu udah nemu magang rita banda pia deh ko. Nyadi nyu padam sedok tuai rumah lium nya. Angka tuai rumah lium tu balat ne kena kelambung rita banda. Nemu ga kala iya ninga. Tang meh enda baka orang ke rumah baru tu ke ditemu iya tu ku jaku minta tulung orang nya. Tang orang nya nyu madah ke takut ke banda. Tang taja pia, kenu ku cherita, enti agi debai ngalah ke rumah sida bangka nya, iya ke semak kita dia. Nadai nyadi ke penanggul ga nya. Pia deh ko tuai rumah ke endur ngenduh nya tadi, kenu ku cherita. Kenu ku cherita, nama tuai rumah ke Endur tuai rumah lium tu ke ngenduh, endur iya ngetu tu iya nya tuai rumah empelako. Nyadi tuai rumah empelako tu nemu amat berita banda. Enti disebut ngayau ngagai sida banda kiya engka ta ukai ta beribu kali iya berunding deh laban udah ninga rita banda nya. Nadai kala rumau. Tang meh. Laban disebut tuai rumah Lium tu tadi kira ka bebalas ke sida serumah iya laban nya endang sigi ari rumah bangka nya. Nyadi nya aja ke bansa sida nya ke bisi ditu. Nyadi enti nya udah punas laban kitai pan udah chukup puas mati laban enti nya punas tanah iya ke diberi kami ngagai sida suba ulih tarit pulai baru menua nya. Nyadi kita pen tau meh enggau kami bumai kiya bempu ke menua nya besai rampa menua nya. Nyadi diatu utai nya nyau udah dempu sida tuan rumah bangka nya. Kada ne mayuh udah diperumpang sida iya nya udah tanam kebuah dia. Pia deh ko tuai rumah lium tadi. Nyadi ninga rita munyi nya nguji meh. Pia deh ko tuai rumah empelako tadi. Enti iya nya aja nadai ngachau tang anang aja. Banda nemu pengawa kitai ila mati kitai. Pia deh ko. Tuai rumah belako bejako enggau tuai rumah lium tadi kenu ko cherita. Nyadi ninga orang nya tak ka dia mah tuai rumah lium tu tadi. Lalu ngemai 2-3 iko sida nya ngabas rumah tauka endur sida iya kin, kin ke baru deh. Rumah sida iya suba kenu ko. Iya lalu ngemai Suyung, Gani enggau Ribai kenu ko cherita. Debai iya ngabas, ngabas temawai menya neh ngabas temawai kira temawai alak neh. Debai iya tuai tuai rumah lium ngagai menua sida deh kenu ko cherita. Nyadi ka meh sida sida tiga ne tadi bela bejalai kin kenu ko cherita. Nyadi datai sida ba endur rumah sida dia meda tak nadai utai agi tinggal ambih magang utai dia ne. Kengka utai ke bisi sida iya ba rumah nya suba rumah enda tunu eh tunu rumah. Angus rumah kenu ko sida pulai suba tunu sida iya kenu ko udah sida pulai maya ngayau enda enda nunu tengah hari nya engka udah utai digumpul nya au angus rumah sida tu angus tunu engka amat maya udah pulai laban maya ngayau enda tengah hari niki sida tu enda main tunu rumah kenu ko engka nya. Enda nemu sapa nunu tang meh nadai dipadah ke ditu tang padah ke ditu rumah sida nya udah angus pia deh ko. Nyadi nyau tekenyit tuai rumah lium meda tapak rumah sida nya aja ke agi bisi. Utai sida dia tak nadai temu agi ambih retung magang utai utai ke udah lama deh nadai temu meh nya. Meda baka nya dia mia nya tadi lalu ngemai Suyung, Gani enggau Ribai nikal ngagai rumah sida Bantan. Rumah sida Bantan ke enda jauh ari nya deh. Nikal kia datai dia kenu ku cherita orang ke rumah Bantan nya pan nadai mentu mayuh tinggal. Iya ke kering-kering ke dulu suba nadai agi tuai rumah Bantan empu nadai. Nyadi tuai rumah Lium ke niki kia orang ke dia nyau tekenyit. Laban enda nemu tuai rumah lium nya agi idup. Sigi dikumbai sida udah mati. Laban tuai rumah sida iya pan udah mati. Ari nya tuai rumah lium pan kira sida mati laban nadai nadai temu deh nadai dipeda nadai rari ngagai sida iya kia meh udah badu utai ke charut dia. Tang sekali tu nyu udah lama baru tuai rumah lium nya bisi ngenatai kediri ngagai rumah sida kia. Alit enda ati sida. Amat pama tu rumah lium tu pia. Orang bukai mati magang iya aja ke agi idup. Endang sigi orang ke ditulung antu. Enti enda tulung antu tentu mih tu mati ambih ga orang bukai. Pia deka sida dia. Nyadi gaga amat sida iya. Taja pan alit ati meda tudah nya ke agi idup sida iya gaga. Laban nya siku ari tuai rumah suba ke tau ne ngibun sida iya ba menua nya seduai tu rumah Bantan orang ke dikarap kenu ko. Tang nya agi idup nyadi sida bisi ne pengarap ka ngemai tuai rumah lium nya pulai ngagai sida kia nganti tuai rumah Bantan nyadi tuai rumah lalu ngetan sida dia pia ko. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah lium. Bedau nyaut jaku nya sida iya. Nyadi tuai rumah Lium lalu madah ke sida iya orang ke debai iya tu sebala sida Suyung, sida Gandhi, sida Ribai nyadi diatu udah tetemu ke bansa kitai ke chukup enggau pemayuh tubuh tau enggau kitai begulai tau dikarap. Enti sida ka pindah ngagai menua kitai kitu tau dibai kitai kitu nyadi nya dipelaba ke angka ulih kena kitai bebalas ngelaban rumah sida bangka dia. Sida bangka nya ambih ila pan kitai udah puas ati. Tulu suba nesal ka sida senangin sebilik aja ngelaban kitai. Nyadi diatu kitai udah begulai enggau ditu. Ti ulih temu sekali sida nya. Awak ke nadai nanggul kitai ngambi ke temua tanah ke diberi kitai suba kai ne kitai bisi bejanji enggau sida iya tarit kitai pulai baru enti sida udah alah laban kitai. Nadai sida berani temu sekali ila. Pia deh ko tuai rumah Liung. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Bangka nadai meh nemu utai ke dikaum ke sida tu laban sida tebaum ukai nya minta dinga tuai rumah Bangka. Nyadi. Sida dia pan setuju magang manah amat berita da bai Tun Rumah Liung tu pia deh. Nyadi udah tu aaa kitai bebalas meh nganti betul maya iya kitai begumpul pia deh ku sida iya. Nyadi ngemai bala ari rumah Melako datai kitu ila kena kitai bebalas pia deh ko. Nyadi betul amat aum sida tu jam kitai pun betul meh enggau kitai nyadi peninga. Cherita Banda ba tusun ke 37 leka ke aku naka tu. Nyadi tusun ke 38 dinga kitai baru pegila. Nyadi bekeni ku aum sida tu mujur kena tu pegila kitai ninga iya. Nyadi sekali tu kira naka tu kena ngujung jaku aku meri selamat gerai, selamat bejalai pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.